Las derivadas parciales implícitas. Las derivadas parciales implícitas son aplicación de las derivadas parciales sobre una función implícita. Una función implícita se considera cuando la variable dependiente no se encuentra despejado. Para poder resolver estas derivadas parciales hay que seguir estos dos pasos. Uno, igualar a cero, es decir, la función debe estar de esta forma, y igual fxy igualar a cero primero. Segundo, reemplazar. Reemplazamos en las siguientes fórmulas. Para obtener derivada parcial de z con respecto a la variable x, que es lo mismo denominarlo parcial de z con respecto a x, esto va a ser igual a la menos derivada parcial de la función derivada parcial de la función con respecto a la variable x dividido entre derivada parcial de la función con respecto a z. O que es lo mismo llamarlo mejor vamos a hacer de esta manera ya. Voy a cortar de todas maneras esta partecita. No les estoy chipando. Reemplazamos en parcial de z respecto a x será igual a la menos la derivada parcial de la función con respecto a x sobre la derivada parcial de la función con respecto a z. Por un lado. O por otro lado podría ser también de esta forma. O directamente decimos parcial de z con respecto a x será igual a la menos derivada parcial de la función respecto a x dividido entre derivada parcial de la función con respecto a z. Así. Por un lado y por otro lado con respecto a la variable y, porque son dos variables independientes. Derivada parcial de z con respecto a la variable y, esto será igual a la menos derivada parcial de la función con respecto a la variable y dividido derivada parcial de la función con respecto a z. O también podemos llamarlo así, z de y, derivada parcial de z respecto a la menos derivada parcial de la función de respecto a y sobre respecto a z. Ya con cualquiera de ellos podemos determinar reemplazando en esas fórmulas. Entonces tendríamos
sea así. Bien, entonces estos dos pasos vamos a hacer, ¿no? Paso 1, igualar a 0, tiene que estar en su forma implícita. Paso 2, reemplazamos en estas fórmulas. Una vez determinamos, reemplazamos esa fórmula, ya se obtendrá la derivada parcial implícita. Bien, ejemplo, a ver, vamos a hacer un ejemplo. Bien, dada la función, vamos a colocar, a ver. Dada la función 6x al cubo por y más 4z elevado al cuadrado por y al cuadrado más 8x igual a 2z. Hallar parcial de z respecto a x y parcial de z respecto a y. Ya, muy bien, jóvenes. Fíjense, en nuestra función me está pidiendo que encuentre derivada de z respecto a y respecto a x. ¿Eso qué significa? Que z es variable dependiente y es variable independiente, que z es variable dependiente y x es la variable independiente. Tanto x como y son nuestras variables independientes. Z es dependiente. En esta función, ¿será que z está despejada? La variable dependiente está despejada. No está despejada. Al no estar despejada la variable dependiente se encuentra en su forma implícita, ¿ya? En ningún momento aquí la variable z está despejada. Al no estar despejada está en su forma implícita, porque aquí esta variable z, ¿no? Se encuentra aquí variable z y aquí se encuentra variable z. Al no estar despejada la variable z se encuentra en su forma implícita. ¿Cuáles son los pasos a seguir para poder derivar esta función implícita? Uno era igualar a 0. Ya igualemos a 0 primero. No está igualado a 0. Igualamos a 0. 6x cubo y más 4z al cuadrado por y
más 8x. El más 2z pasa con menos 2z igual a 0. Paso 1, igualar a 0 para encontrar las derivadas parciales implícitas. Ya de manera que lo primero que vamos a hacer es igualar a 0. Está igualada a 0. Una vez igualado a 0, esto está en su forma así. X, Y, Z igual a 0. Es una función implícita. Paso número 2, reemplazar en las fórmulas. Ya para poder reemplazar en las fórmulas tenemos que encontrar las derivadas parciales de la función implícita con respecto a X, con respecto a Y, con respecto a Z. Derivada parcial de esta función implícita con respecto a X. ¿Qué significa eso? Que X es mi variable, ya X es nuestro variable, derivando respecto a X. Tendríamos, rapidito, suma de términos, esto más esto más esto más esto. X es mi variable. Aquí sería derivadas 6x, x cubo, 3 por 6, 6 por 3, 18. 18n menos 1 al cuadrado por derivada de x1. Por y es constante, como multiplica, mantiene. En este término no hay nada de y, nada de x, perdón. Al no haber nada de x, todo el término es constante, 0. Más derivada de 8x solito 8. 8 es constante, x es variable. Derivada de 2z, 0, porque no hay x. Derivada de una constante, 0, no hay x. Eso sería con respecto a la variable x. Ahora vamos a obtener derivada de la función implícita con respecto a y. Ahora y es mi variable. Esto es constante, y es variable. Derivada de variable solito es 1 por 6x cubo, sigue manteniendo la constante x, 6x cubo. Más, aquí hay variable también. 4z cuadrado es constante, más 4z cuadrado mantiene. Por derivada de y, variable solito es 1. Derivada de 8x es 0 porque no hay y, es constante. Derivada de 2z es 0 porque no hay y, es 0. Entonces, esto sería la derivada respecto a y. Encontramos la derivada de función implícita respecto a z. Z es mi variable. Aquí hay 0, no hay z. Aquí hay z. Z al cuadrado, 2z. 2 por 4, 8. Quedaría más 8. Z a la n menos 1, z 2 menos 1, 1. Y y es constante, mantiene. Derivada de 8x0 porque no hay z, menos. Derivada de 2z es 2 porque z es variable. Estoy derivando respecto a variable, constante por variable. Eso sería la derivada respecto a z. Ahora vamos a reemplazar en las formulitas que teníamos para encontrar derivadas parciales implícitas. Encontrando respecto a y. Z de y va a ser igual a la menos derivada parcial de la función implícita respecto a y sobre respecto a z. Sustituyendo, reemplazando, menos. Derivada parcial respecto a y de función implícita es 6x cubo. 6x cubo menos más 4z cuadrado. Estoy reemplazando el resultado de esto. Sobre el resultado de respecto a z. 8zy. 8zy menos 2. Un poquito desarrollando, simplificando. ¿Qué puedo simplificar o desarrollar? Menos por más, menos por más. Este signo bien afecta al numerador o bien afecta al denominador. A uno de ellos nomás, no a todos. Hagámoslo afectar al numerador. Entonces, derivada parcial de z respecto a y sería menos por más, menos 6x cubo, menos por más, menos 4z cuadrado. Dividido entre, abajo mantiene nomás, no hay nada que hacer. 8zy menos 2. Entonces, esto vendría a ser mi derivada parcial respecto a la variable y. Ahora, de la misma manera, vamos a obtener derivada parcial
de z respecto a x. La fórmula decía menos derivada parcial implícita respecto a x sobre derivada parcial implícita respecto a z. Menos, reemplazando. Respecto a x, 18x cuadrado y. 18x cuadrado y más 8. Sobre respecto a z. 8z de y menos 2. Estoy reemplazando el resultado de esto que está aquí arriba sobre el resultado de la derivada parcial implícita respecto a z. Ahora un poquito multiplicamos. Menos por más, menos por más. Quedaría z de x, derivada parcial de z respecto a x, quedaría menos 18x al cuadrado y menos por más, menos 8. Sobre respecto a z va a mantener 8z de y menos 2. Esas serían las derivadas respectivas sobre respecto a x a y de la función implícita.